Nyob zoo na cov me phooj ywg, tuaj nrog kuv ua mav feem noj qhob noom noj. Hmo no kuv yuav los ua mav feem noj na, ua mav feem noj ua si os. Cov phooj ywg sawv daws, niam tais dab laug, cov niam dab laug, cov ntxhais cov vauv, cov muam yawm yij, niam hlob niam ntxawm, txiv hlob txiv ntxawm, cov pog cov yawg, cov phauj yawg laus los yog poj niam txiv kwv yij mej txhua tus na, tuaj peb ua qhob noom noj. No ces kuv muab cov khoom no ua na. Tam no yog hmoov peb, no yog ntsev, pem no yog butter, no yog poom baking powder. No na. Qhov no ces vanilla, pem no ces yog sugar, no ces baking soda, no ces low fat buttermilk na. Ces no yog ob lub qe, no yog ob lub qe os. Muab cov no coj los sib tov ua na. Tuaj nrog kuv ua peb noj ua si os cov me phooj ywg. Muab cov butter no ua kom es nws zoo no muag muag no tso na. Thiaj li, yog yus ua thaum es nws khov khov ces nws zuj zuaj nws tsis pawv li na. Zuaj nws tsis pawv ces muab cov butter no ua kom ib nyuag yaj zuag no tso, es tsis laj laj zuag. Yog cov mis lawm na. Cov no mas ib nyuag nyuaj zog rau qhov hais tias cov butter no nws tawv tawv na, ces ua ib nyuag nyuaj zog, tsis tshua yooj yim ua na. Cov no kom tas ces maj mam do cov no. Ntsev no tsis yuav ntsev ntau ntau na, rau qhov cov ntsev no nws qab qab ntsev ces yuav me me xwb. No xwb. Muab lawv do no kom lawv sib tov kom zoo zoo tso. Tso qe, tso qe rau. Cov qe no yog cov qe tha mas xaj xwb na, peb tsis mus yuav tab laj. Peb muaj qaib nteg qe ces peb yuav peb cov no xwb. Nws yooj yim dua, cov no noj tha mas xaj dua na. Tsis muaj tshuaj rau qaib nteg na cov no. Puv hauv lub tais no tas. Cov no yog hmoov peb ntawd xwb na. Txawm tias tsis tau txawj ua noj thiab zoo li cas los peb lam sawv daws saib na cov phooj ywg. Tsis yog ib tug neeg kawm tiav los ces tsis txawj ua noj na. Es txawm pom los txhob xav li cas. Muab lawv sib tov tas ces muab ua tau zoo li no. Muab zuaj kom ib nyuag txhob muaj qog ces coj pais ci xwb. Ces zoo li no lawm os. Tau lawm, cov no ces muab zuaj tau lawm. Muab zuaj tau no ces coj pais ci xwb na. Coj pais daus rau cov me nyuam khob ces coj pais ci seb ib ntsis ntsis zoo li cas na. Ntsuj qhov cub rau 450 ces no rau na. Ntsaws cov no rau ces ib pliag muab ci. Tsis tau txawj ua thiab lam ua noj ua si kom txhob laj laj nyob tsev. Cov no mas tsis ua zoo saib mas muab tau ob lub ob lub na. Nyias nyias, sib nploos ua ke xwb. no caum no ces coj pem ci na, tab sis mas nws nplaum nplaum li, nplaum nplaum li hiav tau maj mam xwb. Cov khoom no nyob ntawm yus nyiam qab zib thiab tsis qab zib na. Tsis qab zib heev los yog nyob ntawm yus tus kheej yus, yus nyiam qab zib los rau sawv nkawd kom ntau xwb thiab tso chocolate rau hauv ces mus khev rau yus noj thiab. Chocolate los lawv muaj ob peb hom thiab, ib hom yog cov dawb dawb, ib hom ces lawv tsis muaj sawv nkawd rau, ib hom ces lawv muaj sawv nkawd rau na, nyob ntawm kuv me nyuam cov ntawd, tab sis kuv ces kuv rau li no xwb no, cov no twb yeej tso qab qab zib lawm. Txawm tias ua tau tsis zoo los lam saib na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yus tsis yog neeg ua noj ces yuav tsis los yus yeej tsis paub ua li os. Nej txhob xav li cas thiab na. Cov no na, ib pliag ces yuav muab ci lawm, muab daus tas rau hauv no ces ib pliag muab ci xwb na. Ci tau seb ho zoo li cas. Hij lawm ces muab ci. Loj loj heev thiab. Ces ib pliag ces qhov no tas ces, ib pliag qhov mini no dhia tas ces kuv cov hauv zoo lawm na, ces mam li saib seb zoo li cas na. Qhov ntawm no kuv twb ci tau kuv cov qhob noom tag na. Cov me phooj ywg, niam tais dab laug, cov niam dab laug, cov ntxhais cov vauv, cov muam yawm yij, cov pog cov yawg, niam hlob niam ntxawm, txiv hlob txiv ntxawm, cov phauj yawg laus, cov phooj ywg txiv kwv tij, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus uas ib txwm caum caum kuv ntawd tuaj peb noj mav feem na, nrog kuv noj mav feem os. No ces tab tom txog peb ib leeg ib lub na cov me phooj ywg sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas txhua tus na. Tuaj nrog kuv noj ua tau siav lawm os. Ntawd na, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, ua tsaug ntau ntau.